Si Paul pasali dito ng guild dito sa may bandang mo. Batak doon nasa Discord yung job sa taas. Kaya nagpula kami di ah. Wait lang man, ayan yung muna, wait lang. Doon na di, jajenoin mo na lahat di. Poki ng gina nyo. Kupar. Tara, pula guys, pula. Pula, sa dulo, abante, toxic ha, wow lang epes ha. Pre, wow lang epes, bilis, abante nyo, bossing. Abante nyo, pre, abante, push, abante, hindi palag, harap lang bossing, harap pa, pre, harap pa, boss, harap pa, palag pa, boss ha. Palag pa, boss, bis tayo. Bilis na, ayos pre, putang ina ng parte ko na, wala na naman. Bis tayo. Bilis, ayos, boss, ayos. Mabal SY. Gilang. Yeah, base muna guys, base muna, ready base ha. Bilis po, ready base muna, ready lang. Bilis, ayos guys, ayos pre, galaw pre. Galaw, ready lang ha, kalma muna pre, kalma muna boss, kalma muna pare, kalma muna, ready lang boss, ready lang bossing, kalma muna, ready lang ha. Ready, kalma lang boss, kalma lang. Kalma, apak lang tayo boss, ready lang ha. Ready lang ha. Tara, apak red, walang puportal ha. Apak lang boss, apak lang bossing, apak lang boss, apak lang. Pabalik na rin tayo nito, kalma lang boss ha. Kalma lang boss, kalma lang. Apak lang boss, apak lang pre, kalma lang. Gilang, pabalik na rin tayo, ready lang ha. Tara, nuk tayo pre, nuk pre, nuk tayo pre, ready nuk ha. Ready, may sumunod pre, digdig nyo muna yung sumunod, balik kayo, ayun o. Ready boss ha, likod, meron pa, tara, pasipay pre, pasipay boss, pasipay bossing, C5, tara, pasipay pre. Baba pa yanin pre, payanin guys. Bilis, yanin lang boss, ha, ready lang pre. Ready lang boss, ready. Pasok mid pre. Pamid yan. Get, likod ka, det, ano nga pre, likod muna. Likod, kayo pabubusaw na ito. Okay, paubos boss, luwa agad pre, luwagad panok pre. Luwagad, bilis, recover tayo yan. Kinig agad pre, boss, tara, Bas, bossing, palores di. Bilis, abante nyo. Copy, bilis, abante nyo, pa-defense, bilis, abante nyo boss. Abante, push, abante, nakapalala. Di abante nyo, push, abante lang. Abante lang, bossing, di abante lang. Di abante. Boss kanan, unleash pre. Unleash, gago, palag nyo. Base na. Bilis pre, bilis kayo. Okay, bilis, base na, par, base muna, ready lang base ha. Tara, portal mid pre. Portal mid, mid lang muna, tara, harap natin pre, bandit, pambilis, dead bang pre. Pambilis, dead bang pre, sasaluan muna. Luwa na. Bilis, luwa na, pre, bilis, pre. Luwa na, boss, luwa na, padead ban. Bilis, abante nyo, par, Pabaw ng harap, boss, pabaw ng harap, pre, abante lang. Pabaw ng harap, pre, abante lang. Abante lang, wag kayo sumayo, pre. Tutukan niyo, boss, konti na lang to, boss, konti na lang, sagad nyo, boss. Sagad nyo, base na muna, ready base ha. Bilis, base na muna, ready base, pre. Okay, base na muna, ready base ha. Wala nang klaseng dito di ah. Galang. Ready go. Okay, base lang. Tara, nuk tayo pre. Bilis, nuk, may sumusub na isa. Tara, abante na pa C5 bossing, C5, bilis, C5 pre. C5 muna. Ready C5 pre, ready. Tara, baba pa yanin. Any lang boss, preno. Tara, pasok mid pre. Pasok mid pa hydro side. Bilis, abante nyo. Balik pa PR pre. Pati thermal. Boss, patermal pre. Patermal side pre. Thermal. Bilis, luwa. Luwa, boss, Dahil palagan nyo, gago palagan. Pre, kapalan nyo, boss, thermal pre. Tangina nyo pre, may sarili kayong mundo na naman. Ang haba ng kaman pre, nasa thermal na par.
Okay lang. Lasing ba kayo, boss? Bis tayo. Bis tayo. Baka cut talaga kayo. Tagal nyo eh. Potang inang yan. Bis tayo, pre. Bis tayo. Base kayo. Ready base, pre. Gago, gilaso, pre. Bilis, ready kayo, boss. Tara, portal mid. Portal mid lang. Kalma lang. Tara, thermal side. Bilis, thermal side, pre. Gilas mo to, pre. Bilis. Iluwan nyo agad, ha. Iluwagan, pre. Bilis, sabantin nyo. Iluwagan, ang daming setter, pre, oh. Bilis, sabantin, pre. Pawang epes, pre. Oo, nang epes, pre. Harap lang, boss. Oo, boss. Sige, recover tayo. Bilis. Meron pa, pre. Salong. Meron pa salong, pre. Ready, recover, ha. Tara, pasok mid tayo, pre. Pasok mid. Mid lahat, pre. Mid lahat, boss. Pautangin na. Mid lahat, pre. Mid lang muna. Tara, palawres, di, pre. Defense. Likod PB. Palag nyo. Tangina, tatanga talaga ng mga to, ha. Tanga talaga. Palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Okay, palag nyo. O, bis tayo. Base tayo. Base muna, ready base, ha. Ready base lang, pre. Base lang muna. Ready base. Alma lang, sabi, tara, portal mid. Gago, gilas, pre. Portal mid. Tara, sunod sa PB. Butakan nyo PB, ha. Paterma side, ha. Bilis, sabanting nyo. Wow lang epes, ha. Sige, palag nyo, boss. Magulo. Sige, palag nyo, boss. Magulo, mid. Sige, palag nyo. Boss, palag lang, ha. Palag na, boss. Palag lang. Sige, palag lang, ubus pa, ata, pre. Sige, palag nyo, pre. Palag pa. Awak pa, pre. Sige, palag pa, bossing. Palag pa. Napalag pa, pre. O, base na. Sige, base na. Bilis, base na. Sige, base na po. Bilis, guys, ha. Base muna. Pindot muna, pre. Pindot. Ready, boss, ha. Pindot, ready lang, bossing. Ready. Tara, pasi tayo, boss. Pasi. Kakalat tayo, boss, ha. O, kalatan nyo lang, pre. Boss. Kanya-kanyang compress tayo. Wow lang epes. Wala na, pre, oh. Sige, palag nyo, bossing. Palag nyo, bossing. Palag nyo, paubos ako, pre. Paubos, pre. Di paubos, boss. Paubos, grass, pre. Grass mo. Yung kayo, pre. Yung kayo, boss, Sige, palag nyo, boss. Palag nyo. Anlan nyo nga ng green, pre. Anlan nyo ng green. Green pa, pindot lang, pre. Bilis, palag nyo, boss. Bilis, pindot lang, pre. Tapos green, nag-aanli, pre, ha. Nag-aanli, boss. Atra, anli tayo, boss. Anli tayo. Inyo pa, pre, ha. Di palagan nyo. Hanapin nyo mga heater, pre. Di palag nyo, boss. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Palag, bossing. Palag. Sa road, pre. Sa road, bossing. Sa road, pre. Sa road. Palag nyo, boss. Palag nyo. Palag. O, balik sa likod, pre. Balik na sa likod, pre. Balik na sa likod. Palag nyo. Ubus ko, pre. Palag nyo. Palag pa, bossing, ha. Palag pa. Sige, napalag ko, pre. Napalag pa. Bis tayo. Base na. Bilis, base na. Red TV. Okay, base na muna. Ready base, ha. Ready base. Putang ina, pati stick nilut, ha. Sige, parikas ako, boy. Sige, parikas. Ready na. Tara, portal mid, pre. Portal mid. O, PB, likod. O, PB, pre. PB, likod. Center, gago na pula sana. Pawalang, boss, ha. Pawalang, ha. Okay, pawalang, boss. Sige, palag nyo. Yung nasa gitna muna, boss. Sige, palag nyo, boss. Sige, palag pa, bossing. Palag nyo, boss. Ubus to, pre. Palag nyo, boss. Base na. Okay, base na, boss. Base na muna. Ready base, ha. Yeah, ready base, pre. Okay, base na muna. Ready base, ha. Okay, ready lang. Huwag yung masiningan. Okay, parikas ako, pre. Okay, rikas. Ready lang, ha. Ready lang, boss, ha. Patara, nuk tayo. Nuk, pre. Tara, pa C5 agad, pre. C5, pre. Babagad tayo ha. Tignan nyo ba kami sumunod sa'yo, ba? Bilis. Go na. Bilis, baba, pre, pa inin. Baba pa inin. Inin lang, boss, ha. Inin lang, pre. Ready, 3, control, pasok mid, pre. Pasok mid. Kanan, boss. Kanan, boss. Dead man side. Bilis ka ng pre-wave sa inyo, par. Bilis na. Go na. Banti na.
Pre, ang dami nyo nasa hydro. Bilis na, pre, bilis na. Abante, abante, dead ban side, pre. Dead ban side, abante, abante pa, abante. Abante, bossing, abante. Sige, palag nyo, boss, palag nyo. Pa-dead ban, patermal side, pa, pre, patermal side. Sige, abante. Nexus pa, pre, Nexus pa, pre, Palag pa, boss, palag pa. Ubus pa dito, pre. Sige, palag nyo, boss, palag nyo. Napalag pa, pre, ha. Ginapalag pa. Ginapalag pa, pre, Bisa. Base na, pre, base na. Base na muna. Okay, base na muna. Ready lang, ha. Ready, pare ka sa, pre. Yeah, ready lang, boss. Ready lang, pare ka sa, pre. Pare, bilis, ready lang, ha. Ready, boss, ha. Ready, ramp time XPS lang, bilis, ready lang. Bilis po, ready, bossing. Ready, pre, ready. Bilis, ready lang, boss, ready lang. Okay, kalma, boss. Tara, portal mid. Sabay ka, pre, ha. Ready lang, ha. Walang gagalaw. Ready lang, sa gitna lang. Tara, sabay na. Pwede na iba, pre, ha. Pwede na iba. Kalas, pre, pawulang, pre. Bilis sa banting nyo. Okay, pawulang, pre. Abante, push. Push, harap lang, boss, harap lang. Okay, palag nyo, boss, palag nyo. Palag, bossing, palag nyo pa, bossing, palag nyo pa. Di palag pa, bossing, napalag pa, pre, ha. Napalag pa. Oh, base na. Bilis, pre, base na. Okay, base na. Base na muna, ready, ha. Okay, request na muna, ready lang, ha. Okay, base na muna. Kalma lang sa base. Kalma. Dito na lahat, pre. Tara, pasi tayo. Pasi. Tara, G1. Kalat lang, babas, pre. Pabas side. Ready lang, ha. Pabas side lang, ha. Ready, oh. Balik tayo, pre. Ito, pabebe, oh. Pagdaman niya, putang lang yan, oh. O, tara, go na pa-epen, pre. Pa-epen. Bilis, go na pa-epen. Epen, boss, ha. Epen. Tara, pasok mid, pre. Yung ginakastokin yung putang walang maganda yan. Tara, nung side, pre. Nung side. Bilis, nung side, pre. Abante lang. Maganda mid, pre, ha. Bilis, abante nyo, pre. Abante, push. Hindi nyo lahat to, pre. Abante. PB. Tapal PB, pre. Tapal sa PB. Potang, kahit not, pre. Palag nyo, boss. Palag pa. Tara, luwa panok. Tara, balik ulit. Mid, pre. Mid pa dead man. Tara, pa-hydro. Paning, pre. Paning, o, tambag dito sa mid, pre. Gitna lang. FYDB galing. Tara, gitna. Palag nyo. Galing DB, pre. SY. Palag nyo, boss. Palag nyo. Tanga na, kinakapos ako, pre. Palag nyo. Palag pa, bossing. Palag pa. Likod nyo. Magago, ibus na naman to, pre. Palag nyo. Boss, palag pa, boss, palag pa. Ginapalag pa, pre. Napalag pa, boss. Napalag pa. Bisa. Tukan ng ina mo. Ano yung PB, di na kinaka-answer, oh. Panghuli pa. Bisa. Wala, ganyan na lang talaga mga yan, pre. Wala nang ano dyan. Bisa, bilis na muna. Ready base, ha. Ready base. Base na muna. Ready base, pre. Okay, ready base. Copy. Kalma, bossing. Kalma. Tara, portal mid. Ready, kalma. Tara, abante, harap lang. Abante, sa harap lang, boss, ha. Yung nasa loob muna, boss. Pawawalan, pre. Pawawalan, boss, ha. Pawawalan, pre. Tara, luwa pa dead ban, pre. Ngayon na, pre. Ngayon na. Bilis, go na. Dead ban, boss. Palag nyo, boss. Toxic pa. Abante, boss. Abante, hawak ko, putang ina, pre. Yung nasa gilid lang, to. Palag nyo, abante lang. Ang daming setter, abante lang. Palag lang, boss. Palag pa, boss, ha. Palag pa, bossing. Palag pa, pre. Palag pa. Par, tirahin nyo yung nasa harap, pre. Masanay kayo, tirahin nyo nasa harap, par. Huwag kayo mag-bypass. Base tayo. Base na. Bilis, base na. Okay, base na muna. Ready, base, ha. Pre, ganda. Pre? Tarahin nyo lagi nasa harap, pre. Sanayin nyo yan, par. Kakainin nyo lahat yan, putang ina. Kahit si Okla, kakainin nyo, par. Fuck. Rar. Bisa, pre. Base muna. Ready, base, ha. O, tara, green tayo, par. Green tayo. Green, boss, ha. Ready, green. Tangina nyo. Ready, boss, ha. O, tara, abante. Walang bababa. Dito na sa taas. Walang babalik yan, pre. Walang bababa. Ready lang, boss, ha. Ready lang. DB na itong babalik, pre. Okay, palag nyo, boss. Palag nyo, bossing. Paubos ako, pre. Paubos, boss. Okay, paubos. Palag nyo, gago, boss to, pre.
Palag nyo, ubusin mo, uzi. Palag pa, bossing, palag pa. Ubus pre, ha. Ubus pa, palag nyo. Buhay pa kayo? Unleash pa ata kasi. Base tayo. Base tayo. Yeah, base na. Ikakite ko lang to, pre. Ready boss, ha? Syndicates na nandun. Yeah, ready, pare ka sa boss. Tara, knock tayo, pre, Kahit natin, ha. Yeah, knock tayo, tara, C5. Tawid ka C5, pre. Tawid C5. C5, hindi, no. C5. O, tara, banto na ba? Inin na. Inin na, boss. Inin lang, boss. Enen, boss. Tara, palawa rest, pre. Palawa rest. Ngayon, bilis abante nyo. Abante, pati yan. Ano, no? Likod ba? TNTV, O, tara, TN, boss. Di abante, palawa rest yung haba natin, putang ina mo. Di abante lang. Di abante lang, boss. Abante. Kaya push, abante. Palubak, pre. Abante na. Di abante. Kain, pre. Buka na maayos, ha. Ibuka nyo na maayos para makasip-sip. Abante, push. Abante lang, boss. Sige, abante lang. Patapag na lang likod. Di abante lang. Abante lang. Gusto, pre. Di palagyo. Haba, putang ina. Sino nag-report ng likod? Skirt. Bis tayo. Base na. Bilis tayo. Ready base, pre. Bilis na. Base muna. Ready base, ha. Bilis, ready base, pre. Pindot na. Tara, thermal. Thermal, bossing. Tara, abante lawa MP. Ito. Fusion muna, pre. Fusion, pre. Abante nyo. Bilis, palinis ako, pre. Palinis. Tara, balik sa likod. Balik na sa likod, pre. Balik na, boss. Tara, palawa, pre. Palawa, bossing. Pataksi grass. Etong nasa slide muna, linisin nyo. Nasa slide muna, linisin nyo, pre. Tara, tagus na, pre. Tagus na, pagras, pre. Tagus na, kayo lahat to, pre. Kaya, abante, tapat togi, pre. Yung bungad, pre. Palag nyo. Parang wala na magdodrone sa inyo na putang inang AFS, pre. Rampa image lang at saka ano, par. Wow, pre. Abis tayo. Sumasayo pa kayo, naghihiming. Putang inang yan. Abis tayo, boss. Mas matalit yung bag nyo, boss. Promise, pag nag-wow kayo. Abis tayo, boss. Copy. Bilis na, bossing. Bilis na kayo. Ready base, ha. Bilis mo, ready base. Tara, portal mid, guys. Portal. Thermal na, boss. Makinig soid, pre. Thermal. Paano, pre? Pa-epen, boss. Pa-epen. Bilis, boss. Epen, bossing. Epen, bossing. Kaya, abante na. Push. Abante na. Pre. Abante na, bossing. Abante. Tapal, pre. Uwaw ng harap, pre. Tapal. Wala tutulak ka harap. Wala tutulak, pre. Walang tutulak. Abante lang. Di abante na, boss. Abante na. Palag nyo, boss. Palag, ubus nyo. Palag pa. Ubus nyo, pre. Sila, boy pa sila. Ki palag pa, boss. Palag pa. Ki palag pa, bossing. Palag pa. Ki palag pa, boss. Bisa. Bitaw na. Ng mid TV. Kilang. Bisa. Base na, boss. Base na muna. Ready base, ha. Ready base, pre. Ready base. Base na muna. Ready base. Base lang muna. Ready, boss, ha. Ready, kalma lang. Tara, portal mid tayo. Ang ina mo. Pinamatay pa, kalma. Tara, thermal side, pre. Kain to, pre, ha. Bilis, abante na, bossing. Thermal side. Tirahin ng harap, pre. Harap lang muna lagi. Harap, thermal. Harap lang, boss. Harap lang. Pwede na lumakin, pre. Bilis, luwana, pre. Luwana, bossing. Luwana. Kagiwa, putang ina mo. Idunk mo. Hindi palagi, boss. Nyo. Ito nga hatak ko, pre. Yung hatak ko sa likod, pre. Bilis, luwana, pre. Pare, guys, luwana, par. Luwana, guys. Luwana, rempi. Luwana, rempi, pre. Luwana, rempi. Tara, balik sa mid, pre. Balik lahat sa mid. Pati nasa rin. Toxic, pre. Toxic, boss. Toxic. Palag nyo. Ang tagal natin, par. Tangay. Palag nyo pa. Palag pa, boss. Palag pa. Palag lang. Di palag lang, boss. Palag lang. Di napalag pa, pre. Napalag pa. Palag lang, boss, ha. Di napalag pa, pre. O, base na.
Base na bossing, base na, bilis na pre. Base na po, base na muna. Ready base guys. Bilis bro. Base na po, base na. Guys, base na. Ready base ha. Copy. Ready boss ha. Ready bossing, ready. Ating 30. Copy. Kalma lang bossing, kalma lang boss ha. Kalma. Tara, portal mid. Susunod ang siya, alam niyo na. Bilis, portal mid. Kalma, walang babalik yan, pre. Kalma lang, boss. Kalma lang. O, tara, ito. Punta nyo na, pre. Sundan nyo na. Bilis, sundan nyo na, bossing. Sundan na. Luwa tayo, boss. Ready. Babalik ata, pre. Tara. Abanti na, pre. Pawon ng harap, pre. Abanti na. Push na. Pre, nandito na kami sa labas, par. Nasa labas na kami, pre. Natapal pa tayo ng FN, pre. Bilis, FN side, pre. FN side. Hindi ko na trade ko, putang ina. Di palagyo, boss. Di palagyo, boss. FN side, pre. FN side. Salong, yung Eric, pre. Salong, pre. Yung Eric. Ano, balik, FN tayo, balik, FN. Balik, Tara, mid nga lahat. Likod, PR. Balag nyo, boss. Balag nyo. Habol PB. Pre, huwag kayo matakot man. Bilis, ready boss ha. Bilis, pindot na. Portal, walang pumortal. Upper hydro, boss. Bilis, upper hydro, bilisan nyo. Takbo pa FN, pre. Takbo pa FN. Takbo. Abante. Abante, push. Harap lang, bossing. Harap lang lagi sinasabi, pre. Harap lang lagi, boss. Harap lang. Palinis ng harap, pre. Yung harap, putang ina. Yung harap, boss. Yung harap. Tapal lang ulit. AB, low hydro. Tapal lang, gago hata ko, pre. Palag nyo, boss. Balag pa. Guys, harap lagi, guys. O, base na. Nag-hydro din yung PB. Yeah, bilis na kayo. Pre, recover nga lahat sa base, pre. Bilis. Recover nga lahat sa base, pre. Base nga lahat. Base mo lahat. Guys, pati healer. Base mo na lahat. Base mo na. Bilisan nyo, pre. Ready ba sa? Ready. Tara, portal mid tayo. Portal mid lahat. Likod nyo. Hydro. Buka na maayos. Sige, abante. Hanggang long, pre. Iluwain nyo na, pre. Pawulang ng harap, boss. Bilis, abanti nyo, par. Abanti nyo, ang tagal nyo, boss. May toxic na, palig nyo. Sige, abante, pawulang ng harap, pre. FN side. Bilis, push na pa, FN side. Push. Abanti na. Tira lahat, push. Nice attack. Sige, abanti na. Nice attack ulit. Sige, abanti na, boss. Ito pa. Apex pa. Palag nyo, boss. Balik na, pre. Balik na. O, bis na. Mabol PB, 30. Base na. Base na lahat. Base na muna. Saan PB? Base na. 30 FB. Copy. Ready boss ha. Pasi, pre. Ready boss ha. Ready. O, kalatan nyo. Ito nasa taas muna. Wala mo nalulubog. Nasa taas muna, pre. Nasa taas muna, bossing. Nasa taas muna, pre. Gaya, nasa taas muna, pre. Pinasa taas muna. Gaya, palag nyo. Nasa taas muna. Tatabalan, bossing. Palag nyo. PB pa. Palag nyo. Bitaw tayo lahat. Bitaw lahat. Bitaw lahat. Bilis, bitaw na. Bitaw. Bilis, ready po. Pindot, guys. Bilis, pre. Tara, pasi, guys. Pasi. Susunod, PB dyan, ha. Bilis, pasi. G1 lahat, pre. Makinig, pre. G1 lahat. Abante pa G1, pre. Bilis, abante pa G1. Pre. Abante pa G1. Abante. Push. Abante nyo. Palag nyo, pre. Balik, bossing. Balik nyo. Sila Jore pa. PR pa, boss. PR pa. Palag nyo. Walang pre. Gago, sarap na sustain, pre. Palag nyo, bossing. Palag nyo, boss. Palag pa, bossing. Palag pa, bossing, ha. Palag pa, pre. Palag pa, boss. Palag pa. Base na. Base na, guys. Yeah, base na po lahat, guys. Base na po. Bilis, base na, guys. Base na muna. Pindot na. Tara, portal mid. Ang tagal nyo.
Pindot na, portal mid. Tara, dito, sunod sa kanila. Sunod sa PB. Gaya, abante yung net pa. Di palag, walang epis pre, walang epis, abante pati age pre. Di abante nyo, boss, abante nyo, gaya, abante pati age. Palinis na mid, nga pa-hydro pa guys. Man lahat sa gitna. Guys, hydro, SY. Guys, hello. Sa gitna. Palag nyo, boss, Palag pa, boss, palag nyo. Ang tagal natin, pre. Palag nyo, boss. Ako pa dito. Palag pa, boss. Palag pa, bossing. Palag lang, boss. Sino nasa base, pre? Hindi ka sabay ba dyan? Meron. Okay, base muna. Sa mid pa kasi ako. Base muna. Toxic pre. Pero Galang. Base lang muna. Kalman nyo muna base, pre. Base lang muna. Okay, base lang muna. Ready lang, bossing, ha. Ready lang, pre. Okay, kalma lang, boss. Kalma lang. Base muna. Wait lang, wala pa ako. Ready lang, boss, ha. Ready, bossing. Ready pa. Ready lang. Ready, boss, ha. Kalma. Walang susunod. Tara, portal mid. Joke lang. Sunod tayo, pre. Kaya balik ka sa boss. Tara, likod, hydro, boss. Balik, boss. Sa deadban. Ikalat nyo sa deadban, pre. Kaya abante, pre. Man-to-man to, pre, ha. Man-to-man, boss, ha. Man-to-man, pre. Man-to-man, boss. Man-to-man. Kaya man-to-man nyo, pre. Kaya abante. Push, pre. Push. Abante lang. Kaya abante lang. Marami pa kayo. Okay, palag nyo, boss, ha. Palag lang, boss, ha. Kaya palag lang, boss. Palag lang, pre. Palag lang. Kaya palag pa, boss. Palag pa, pre. Kaya palag pa, boss. Likod pa, hydro, pre, ha. Hydro pa, boss. Hydro, boss. Hydro, busin mo karat. Hydro pa, pre. Hydro, guys. May tapos hydro. Portal may tapos hydro, pre. Portal may tapos hydro, pre. Hydro, walang luluwa, pre. Tara, balik sa gitna. balik sa gitna, pre. Tara, demigage tayo. Wala tayo, demigage, pre. Gibuka kayo sa gitna, pre. Utang ina mo, nag-buffs mag-isa. Palag nyo, boss. Palag, bossing, palag. Tumatakan nyo sa gitna, pre, ha. Patakan nyo sa gitna, par. Patakan nyo sa gitna, man. Patakan nyo, palag, bossing. Palag pa, pre. Palag pa, boss. Palag pa. Palag pa, bossing. Palag pa, pre. Palag pa, boss. Ubus yan, pre. Palag nyo. Palag nyo. Abis na. Yeah, base na, bossing. Base na muna, guys. Base na muna. Ready base, ha. Ready base. Bilis, ready base, guys. Pindot. Tara, portal mid. Portal mid. Tara, nuclear side. Wave na, pre. Wave na. Walang epes, ha. Walang epes, pre. Walang epes, di abante na. Abante, push. Push nyo, abante. Nasa loob muna, pre. Boss. Yung nasa loob muna. Alis sa likod, ha. Kaya unleash likod, pre. Palag nyo, bossing. Palag nyo. Palag nyo, bossing. Palag lang. Ina mo, napapagod na ako. Sayo. Di palag lang, boss, ha. Di pa ako nadidibi, pre. Putang, ay na. Oh, base na muna. Kaya ready lang base, ha. Base lang muna. Kalma lang sa base, pre. Kaya base lang muna. Kalma lang base, pre. Kalma lang sa base, pre. Kalma, bossing. Kalma lang. Kalma. Ready, boss, ha. Tara, nuk tayo, pre. Nuk. C5. Balik, boss. Balik sa loob. Talk tayo. Balik. Huwag na epis, ha. Maiwan, ha. Bilis, balik na. Gago, pwede na. Dakot ko, pre, ha. Di palag nyo, pre. Wasiwas lang, pre. Wasiwas lang, boss, ha. Pakangawa nyo lang. Wasiwas lang. Wow lang, pre. Huwag nyo titigilan. Wow lang, boss. Di palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Palag nyo, pare. Palag nyo. Di palag. Bisa. Ang ina mo, patay na naman, PB. Jeno, eh. Bis tayo, boss. Bilis po, ready base, guys. Ready base, pre. Base lang muna, ready base, ha. Bilis po, ready base, guys. Ready. Tara, thermal, guys. Thermal po, palawa rempi, guys. Bilis po, palawa rempi, pre. Palawa rempi, tingin ko da, palawa rempi lang, ha. Palawa rempi, preno, boss, preno, palawa rempi lang. Palawa rempi lang, preno, boss, tara, pasok mid, pre. Hydro side, bilis, abangan kina, yun, nandito na, abangan kina, pre. Balik na konti, balik muna, ready, 3, kontra, balik ulit, pre. Bilis, mantuman na, pre. Wala na to, pre. Atake na. Palag nyo. Palag nyo. Di palag pa, bossing. Palag pa. Abus to, pre. Mag-go kayo, pre. Mag-go ka. Nice mo, madun mo ko pala. Di palag nyo. Abis na.
Base na. Bilis, base na. Okay, base na muna. Ready base ha. Ready base, kalma. Huwag nyo sundan. Huwag nyo gago susundan yan, pre. Gago ba kayo? Ready, tara, nuk tayo, pre. Nuk tayo, pre. Nuk tayo. Ready lang, nuk ha. Ready lang. Kalma lang. Balik kayo sa likod kayo, boss. Ready, 3, 2, 1, tara. Wow na, pre. Wow na, boss. Wow na kayo, boss. Mag-wow na kayo, boss. Boss, mag-wow na kayo, pre. Lamang wow dito, pre. Okay, palag nyo, boss. Palag nyo. Palag nyo, bossing. Palag nyo. Paggilasan nyo yung konti, pre. Gilasan nyo. Okay, palag lang, boss. Palag lang. Okay, palag pa, bossing. Palag pa. Base na. Base na po. Yeah, base na muna. Yeah, base na muna, guys. Ready base ha. Bilis po, ready base, guys. Ready base. Base na muna, ramp 5 inches lang. Bilis, ready. Portal mid. Tara, panukular. Manaasan mo dyan ha. Okay, abante nyo. Panukular, boss. Bilis, abante na, bossing. Tapal PR, pre. Tapos sa PR, palag nyo. Tang ina mo, may sumunod. Palag nyo. Sayang, may syndicate. Okay, base tayo. Base na muna. Ready base. Yeah, ready base, pre. Bilis, base na muna. Ready base. Yeah, base na muna. Pre, recover nga lahat, pre. Base na muna lahat. Base muna lahat. Bilis, recover tayo. Base muna. Base muna. Ready base, pre. Ready, tara, thermal tayo, guys. Thermal, guys. Palawa MP. Takbo palawa MP. Base, takbo. Dito lang, tiyan lang, guys. Tiyan lang po. Tiyan lang, ready. Tara, lawa MP, pre. Pasok mid, ha. Tingin likod, ha. Pasok mid, pre. Pasok mid. Tangin ng tong, kabal na mukha, oh. Kaya balag, abante. Okay, abante. Panukular. Okay, abante, pre. Panukular side. Okay, abante, panukular side, pre. Abante. Push. Abante nyo, boss. Boss, abante, nukular side, pre. Nukular side po, hawak po na, oh. Putang ina, titirahin na lang, pre, oh. Boss. Abante na. N inside, pre. Palag nyo. Oh, base tayo. Base na. Base na po. Bilis, guys. Base na muna. Bilis, ready base po. Ready. Bilis po, base na. Yeah, base muna, guys. Base muna. Ready lang. Yeah, ready, boss. Ready. Parikas, boss. Ready lang. Ready po. Retract, thermal, guys. Thermal. Portal lang. Walang tatakbo. Portal lang, boss. Portal lang. Tara, luwa resdi. Tingin likod, ha. Okay, wala. Nagana. Abante na, boss. Pabas, pre. Malamig. Tang, mo. Balik, pre. Balik. Ready lang. Tapa lang, boss. Wala papasok. Tapa lang. Tapa, likod nyo, pre. Meron, no? Iwanabi. Ready lang, boss, ha. Patihan tayo, boss. O, tara, balik. Pasok na mid, pre. Pasok na mid. Panukular side. Abante. Patig, pre. Patig. Abante. Kalasan nyo lang yung gitna, pre. Gitna na kayo, gitna na iba, pre. Gumita na iba, balik sa gitna. Balik sa gitna. Balik, pre, PB. Balik, boss. Putang ina mo. Di palag nyo. Palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Putang ina mo. Ang sarap maging cheater. Hindi, palag nyo, boss. Palag nyo. Oy, gago, hindi ako cheater, pre. Ano lang ako? Pure skill lang ako, man. Kita nyo yun, man. Pure skill, man. Tinatahal sila, man. Ang inang man, parang di ka kaibigan man, ah. Base tayo. Ready base, pre. Ready lang, bossing. Ready lang, kalma. Tara, pasi, guys. Pasi, guys. Pasi muna, portal. Yung ginagawa niya, inumin nyo nga, pre. Trap, FN na. Bilis, FN na, guys. FN lang, guys, ha. FN lang, pre. Salong. Ready lang. Ready, boss. Ready, walang papasok. Hindi tayo sabay-sabay. Kalma, boss. Kalma. O, tara, pasok mid, pre. Pasok mid. Ang puwi ng ina. Abante, push. Abante na, pa-deadban. Abante na. Tara, balik sa likod, boss. Balik sa likod, pre. Tara, pre. Balik kayo sa likod, pre. Balik kayo. Ubus. Di, palag nyo, boss. Palag nyo pa, boss. Di, palag, bossing. Palag nyo. Di, palag pa, pre. Ubus, pre, oh. Di, palag pa. Base na. Yeah, base na po. Base na, guys.
Base na. Base na muna guys, base na muna. Okay, base na muna par, base na muna. Ready lang. Saan nagpunta? Pasi ba sila? Pasi. Tara, pasi. Huwag natin sundan pre, gago ba kayo? Huwag niyo sundan pre. Pagka sa boss, tara, abante pa Epen. Epen, bebeli yan pre. Pre, harap lang lagi guys, harap lang lagi. Ina mo na, Geno ko. Wala na pre, nagwala na yung god pre. Di abante, wala na pre. Tangina, basic pre, gibalag nyo, tangina. Basic. Palag nyo, boss, palag nyo, boss, angat pre, angat ulit pre, angat tapasi pre. Okay, balik tapasi, di makachat ko nga akin, putang ina, walang chat block, siyempre ka sa abot. Tara, babalik, Epen, ito pa pre, Epen guys, Epen pre. Epen boss, Epen, bilis, Epen, pibilikod, balik na pre, balik na, putang ina ko, nag-trash talk pa kasi di makachat eh, bis na. Inang par, para akong sigad din par, hindi sa'yo. Geno ko rin yun, Je. Ay, putang ina. Chat block save pa. Kaya balik ka sa boss. Ang ina na chat block sigad. Para pa Ang inang gabdo. Tara, portal mid guys, portal mid. Pagka-portal labas deadman pre. Pagka-portal labas deadman ah. Bilis, labas muna lahat, pre, labas muna. Lumares din lang tayo. Pesto kayo pre, may nakalipod oh. Yung corp oh, ang kapal ng mukha oh. Pwede lang boss ah. Pwede lang tara, red tayo boss. Red bossing. Red bossing. Ito pa. Nasa harap nyo lang pre, pawalang guys, pawalang pre, pawalang boss. Bawal mag-bypass sa banti lang. Pawalang boss, pawalang giyabati nyo. Abante, push, grass. Balik sa road. Pati lang yan ah. Dito ako na ano. Okay, palag nyo pa. Palag nyo pa. Okay, palag pa. Parang sumisigaw ka? Tangina nirang, hindi ba kayo? Red, abante, Palawar MP, bilis, abante, Palawar MP, ito, daan ni sa lupong pre, gago na Geno ko pre. Palag nyo. Toxic pa sa likod. Okay, palag nyo. Palag bossing. Okay, palag bossing, palag pa pre. Okay, palag boss, palag. Tang ina, sirang lang pala malakas na heater doon. Huwag ka maingay. Ina mo, pwede ka na ilipat ulit ha, putang ina, para pag-trepang ka ulit. Sige, ka sa boss. Parikas. Ina mo. Parikas, ready lang bossing. Tara, portal mid. Mid lang muna. Ready lang mid ha. Kalma lang sa mid. Kalma. Kalas, atin nag-wave ha. Kalas bossing. Kalas lang, wow lang guys, wow lang. Pawalang ako pre. Ubus pre, ang abante, push, abante lang guys. Abante boss, abante. Di abante nyo pre, push lang pre, abante lang, push, harap lang bossing, harap lang, di palag nyo. Oh, base na. Base na guys, bilis base na. Di, base na guys, base na. Marble PB nagpahay. Gilang na portal. Mid. Please, ready. Tara, mid tayo ulit. Mid na, pre. Sita lang agad. Mid. Tara, ito muna, pre. Nasarap natin. Harap nyo muna, pre. Thermal side. Bilis, abante nyo, boss, abante nyo. Di, abante nyo, bossing, abante nyo. Push, pre. Push, abante lang. Pre, yung mga lata ko. Bilis, abante nyo, boss, abante nyo. Abante nyo, dead ban side, pre. Dead ban side. Par, dead ban. Pare, dead ban. Oh, base lahat. Base lahat, boss. Base lahat. Bilis mo, base lahat, guys. Base na muna lahat. Base lahat, pre, base lahat. Base muna. Base na muna. Kalmahan nyo. Wala na, patay na yan, pre. Hindi mo, lilitaw na agad dito yan. Sige, parigas ako, pre. Parigas, Kalma. Tara, portal mid. Look side tayo, pre. Look side tayo. Para makinig muna, par. Look side muna. Makinig muna. Tara, balikan nyo na, pre. Balikan nyo na, pre. Balikan nyo. Samutin nyo buong mid. Putang ina. Ipalag nyo, boss. Palag nyo. Ipalag nyo ito, mga loki, pre.
Sige, palag nyo, boss, hydro side, sige, palag nyo, boss, palag nyo, pre, palag nyo. Sige, palag, pamid ang wave, pamid naman ang wave, pre. Pamid, guys, pamid, pre, pamid, pawawa ko, pre, pawawa lang. Sige, palag nyo, boss nyo, pre, sige, palag pa, palag pa, bossing, palag pa. Sabi, okay, base na. Okay, base na muna, guys, base na muna. Bilis po, ready. Bilis, ready, pre. Ready, guys, ready, ram. Tara, passing nga, pre, passing nga kayo, pre, passing muna. Tara, baba, bossing, baba, pa-epen. Kaliwa hydro to, pre, kaliwa hydro, bilis, pamid na, pamid, pre. Kaliwa, boss, kaliwa, nice compress. Kaliwa, banti lang. Sige, banti, wow lang, pre. Yung mga nakakatagos, pawaw lang, ha. Yung mga tumatagos, pre, pawaw lang, pre, yung mga tumatagos. Sige, palag nyo, bossing, palag nyo, boss, palag nyo. Sige, palag nyo, pre, palag nyo. Sige, palag nyo, pre, para na naman ako sigad, oh. Sige, palag nyo, paubos lang ako, pre. Paubos mo, ikutin nyo buong mid, putang ina nyo. Sige, palag nyo, pre. Palag pa, bossing. Hello, palag pa, to, hydro pa, TC. Palag nyo, boss, palag nyo. Palag nyo pa, boss, palag nyo pa. Base tayo, guys, base tayo. Okay, base muna, guys, base muna. Bilis, base muna. Ready po ng base. Bilis, base muna. Ready base, guys, ready base. Bilis po, ready base. Tara, thermal, guys, thermal. Palawa resi, bilis po, abante, push, palong, pre, bilis, palong, wala na dyan, pre, wow lang, pasabay ng wow, pre, para makancel, bilis, abante, pasok, pre, pasok na, abante na, boss, abante na, recover agad, tas panukular side na, pre, likod DJ, pre, tapalan ko, likod DJ, pre, di, mga di, putang ina to, palag nyo, pare, palag nyo, luwa resdi, pre. Luwa lahat, resdi. Mag-red kayo, pre, mga namatay, ha? Mag-red kayo. Tara, balik sa red natin, pre. Balik sa red, portalan natin, pre. Bilis po, bilis. Bilis po, hello. Bilis. Kita tayo. Bilis, ready. Lapit sa nurse, pre, Tara, patiyan, guys, patiyan. Palawa MP, pre, palawa MP. Hoy, Ed, putang ina mo, meeting ka? Ngayon, palag nyo, boss, palag nyo. Bilis, pasok mo, pre, pawaw lang, harap, pre, pag na-join ako, bilis, pawaw na, pre. Ang basic ko, palag nyo, boss, ito pa, mga demon, para, lemigads. Yung palag nyo, bossing. Palag pa, bossing, palag pa, pre. Palag lang, madam, yung palag nyo, pre, yung paubos, so tara, mid tayo lahat. Portal mid, pati nasa base, pre. Balik sa mid lahat, pre. O, harapan nyo tong PR, pre, PR, boss, PR, boss, PR, bossing, panukular side, pre. Bilis, panukular side. Bilis po, abante, push, PR, push sa PR, pre. Pawaw ng harap, pre. Sinasabi ko na yun. Abante, pre. Kanan mo, luwag, ha? Punyo yung setter, pre. Likod ka, DJ po ulit. Palag nyo, boss, Likod pa. Likod pa, bossing. Likod pa, bossing. Likod pa, pre. Likod pa. Sige, palag pa, boss. Palag pa. Ubus pa, pre. Sige, palag nyo, boss. Palag. Tara, portal mid. Ubusin nyo oras sa portal mid, pre. Bilis, go na. Bilis po, bilis. Portal mid. Sige, panukular, pre. Sige, palag nyo, bossing. Palag nyo. Wala na, putang ina mo. Balik sa mid. Balik sa mid, pre. Hindi pa ba? Balik sa mid, putang ina mo. Sige, palag nyo, boss. Sige, palag nyo, pre. Palag, bossing. Palag pa. Pawaw lang na harap, pre. Abante na, push. Abante, harap pa, pre. Hatak pa, palag nyo. Nice deep. Sabi sa ulo mo raw, wag na siya umiyak, ha. GG's mga burat.